débardeur violet. Joe a enfilé sa salopette d'été noire. Moi, je porte un t-shirt que j'adore avec une tête de chat qui dit « What's up, birds ?» Autrement dit, « Ça va les poulettes ?» Mais ça, on me l'a expliqué que récemment. Je tente donc, pour la 3e fois, de faire un nœud pour cacher la phrase quand le bus freine brusquement au niveau du numéro 2324, direction Rockaway Park, et fait entrer 3 personnes. L'une d'elles, moustache fine, lunettes rondes et silhouette élancée, s'installe à côté de moi. Les 2 autres, cheveux colorés bleus, rasés par endroits, se tiennent la main debout. Harley me lance un sourire de connivence qui se transmet sur les visages de Joe et de Louise comme une holla. À l'arrêt suivant, 2 mecs montent dans le bus. Pantalon moulant, petit débardeur et une proximité entre eux inférieure aux 50 cm requis par les codes de l'hétérosexualité masculine. Ils se rapprochent encore, s'embrassent au milieu des passagers et la holla repart. « Ça va être génial », me glisse Harley. Le bus continue de se remplir jusqu'à Jacob Riis Park, l'arrêt le plus proche de la plage de New York. En sortant, nous regardons dans toutes les directions pour comprendre par où aller. Joe emboîte discrètement le pas du couple de mecs. Nous dépassons un premier bâtiment et arrivons sur le bord de la plage. Des parasols et des familles s'étendent un peu partout à l'horizon. Nos éclaireurs bifurquent à gauche, le long de la digue. À la fin du bitume, nous quittons nos chaussures et continuons quelques mètres le long d'un bâtiment désaffecté, avant qu'un nouveau paysage apparaisse. Une plage bondée, emplie de parasols arc-en-ciel, avec une incroyable densité de queer au mètre carré. Nous nous figeons quelques secondes avant de progresser, sans rien dire, à travers le dédale de serviettes colorées, de musique et de discussion, jusqu'à s'approcher de l'eau. À quelques mètres de l'océan, nous lui tournons le dos, en extase devant la foule. « C'est ouf !» la Charlie. Le style torse nu a l'air tendance ici. Les 3 autres se déshabillent. Je m'assois sur le sable pour les regarder. Et elle avance sur le rivage en passant à côté de 2 gouines qui s'enlacent et d'un couple de pédés qui s'éclaboussent en poussant des cris aigus. Au loin, une drag queen entre dans l'eau, haut en dentelle et une classe inimitable. J'enfile mes lunettes de soleil pour poursuivre anonymement mon observation de cet autre monde. À quelques mètres devant moi, de longues cicatrices blanches traversent un torse au-dessus d'un short rouge. Elles ne ressemblent pas aux dizaines de photos post-op des sites web des chirurgiens, ni à celles des forums trans. Celles-ci sont attachées à un corps vivant. Elles bougent, se plient et se déploient. Elles sont belles. Est-ce que les miennes seront belles aussi? Est-ce qu'elles bougeront avec moi? Des fesses apparaissent. Elles jaillissent d'un maillot de bain en faux cuir découpé soigneusement à l'arrière. Je ris de surprise. Le propriétaire du maillot avance rapidement vers l'eau et plonge dans cet incroyable tableau de corps hybrides. Cela fait longtemps maintenant que je connais le mensonge des catégories binaires, mais je n'aurais jamais pensé que ce serait à la plage que j'acquerrais la certitude corporelle que les genres sont une vaste galaxie. Je jubile. Louise aussi. Elle revient se sécher surexcitée. « Ah, c'est ça la vie !» Harley est toujours dans l'eau, à mi-cuisse. Il prend son temps. Il n'y a personne pour le presser. Aucun regard. Alors il observe tranquillement l'océan. Son dos et son ventre se déploient. Son torse est ouvert, seins nus, face au soleil. Il y a comme une aura vaporeuse qui l'entoure. Je jette t-shirt et binder sur la serviette et j'avance vers lui. Oh, on vit dans le futur, Alex. Il balaye la plage d'un mouvement de bras. J'acquiesce. Si le monde ressemblait à cette plage, ouais, on aurait envie de coucher avec tout le monde. Ah oui. Et la vie s'allégerait d'un poids qu'on a du mal à imaginer, car on n'a jamais vécu sans. Je fixe l'océan. Et je ne me ferais pas opérer, peut-être. Peut-être que je n'en aurais pas envie. Des camarades cis m'ont répété tellement de fois, sans société oppressive, pas besoin de changer mon corps et pas besoin de compromettre ma pureté politique dans le marché de la chirurgie esthétique américaine. Mais qu'est-ce que j'en sais?
Moi, je suis sûre, déclare Harley, catégorique. Tu en aurais envie. Ah bon, je réponds naïvement. Pour être dans la norme, tu vois. J'ai toujours senti chez toi cette passion pour la norme. Mais, moi, tu vois, moi, je serais en résistance. Il poursuit doctement. Je garderais mes seins, ça, ce serait vraiment queer. Ça serait... Il me regarde un instant tout sourire. Contre-attaque! Je saute sur ses épaules, lance tout mon poids en arrière et nous basculons dans l'eau trouble. Je bois la tasse, à noter pour plus tard, ne pas rire en tombant dans l'eau. Harley me coule, je lui envoie de l'eau au visage, il m'attrape. Stop! Drapeau blanc, pouce, reddition! Ok. Les vagues nous emportent un peu. Main dans la main, sur le dos, nous nous laissons lentement dériver comme de l'outre. Nous échouons de l'autre côté de la plage, près d'un groupe qui danse. Je sors sans me couvrir les seins et nous déambulons tranquillement, à moitié à poil, bras dessus, bras dessous, au milieu des serviettes. J'ai envie de tout prendre, de ne rien oublier, et de ramener chez moi ce sentiment apaisé de banalité queer pour le faire goûter à mes amis de Lille. Harley me serre le bras. En septembre, on partira à 30 à la plage de Laughing Cook et on recréera la Jacob Rees Queer chez nous. Deal? Allez, deal.